So hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs abangke neli nangthan nangchi-share ponji pu abangke lalo hedi. Ili Karbi atum, ili Karbi lo, Arleng atum ke isi aniyom lason dodo mati di. Arleng det lo mane kaprek achepi atum ta do he lason aniyom. Je a-ong along kedam nangji hedi. So pini abangke nelitum ta lasi a-ong along kedam piji pu alo osomar atum aphan hedi. Lasi laso apot memories aphan pu alo hedi. Neli ta mo phe kachelangji aphan pu alo he. Amatsi laso apot ta neli dak vlogs bonai pondetpo pu alo. Lasi non abangke uni pai atum along ansi dampo, ne bong atum along an hedi, la osomar atum aphan a-ong along ponji pu. Lasi koson ma netum a-ong along kedam, kopi akam pusi kedam ma hedi, la neli nangthan nangchi-share ponji pu, nanglitum nanglangdun iknon. Tangte video abang start ponnang, dak hem pensi start ponji pu. Lasi nanglitum ta nanglangdun iknon. Lasi non abangke hem pen kebar ponlo jo. Lapen laso video abangke hedi, angkur bihek ahut a-video lang, labangke bi-o lang, hala angkur soima ahut lang. Lasi non abangke hem pen dambomlo jo. Netum hem isi chot kedam ke. Lapen isi aniyom do mati di, osomar aphan a-ong along kepon pu, lasi kopi aniyom lo ma lake mo nangchi-share pon ikpo, so nanglangdun ikbom oi. Laso seren hedi achu along ekdom tip chesek thip jo. Lapen ser ta the-o-e lang, laso ke bihek lang lata, lapen angkur abangke soima avelang hedi. So lasi a-ong along keponji pulo, program ke the-o-e hedi, bonsita a-ong along keponji aniyom dokok amatsi keponlo he. Lasi non abangke damponbomlo, lapen dokha abangke dambom ahut lam nangkethan ponloklo. Lasi itum abangke arjudun phronglo. Lapen non abangke tovar si dambomlo jo. Lapen non abangke dambom dambom pen dak anang lethu-et anlo jo. Kheroni, Kheroni adolong lo lake, Kopili adolong pu hedi, adolong ta henopin anlo jo ekdom. Hala koson puji rod hedi, theklong alo cement abangke chehek-et ajal hedi. Lapen neli tovar shooting ke video shoot nangkori-redetlo. Non te dingpipo mati di, east and west kachevang ke. So non abangke lake Jengkha High Secondary, High School, laso field lo labangke. Neli angbong angbong si video clip kori pon cholo. Non abangke Jengkha market along anang lethu-et anlo jo. Lapen non abangke netum nepei dolong anang le-etlo. Ser pen angkur a-ong ahem an. Lapen ne bong ta anta hem do-et ahut ke le hedi, lasi laso ahut si kevanglo netum ta apor chepamili si. Lapen non abang nang le-etlo. Hormu pipi ma ka-ulai nangji, lahai si ulai bomlo jo. Lapen lapu abangke nepei lo, amek chechar chelo labangke hedi. Lapen neli abangke hormu keroi lok lang jo. Abeg abeg otoi lo labangke. Lapen ne abangke angkur hanar bak donglo, ke lapu arlo tho vanglo. Ser abangke lake apinu atum arum along lutdun chokchok lo lake. Lapen angkur aphi along charbak lo, lake kachiru lok lo. Seta neli dak abang voice record kori nangkoklo. Lapen non abangke, pu abangke nepesar asopo akleng si vanglo, lake ok angthan lok, labangke ne-ong lo hedi. Nepei abong asopo. Lapen ik abangke ok angthan lok lo jo. Lapen ladak hedi, netum aphan paklangji pu amat, pukhuri along ok kenep hedi, borali ok, ingthan therek lang jo, thepiklo ok hedi, ladak nanglitum phone pen kelang ke bihek si theklong he, bonsita the tanglo. Ko-an a-kg pu abang ne chetini talo, a-kg abangke seta jo lang iknon, the tanglo. Ko-an si do-ikpo la nanglitum chini ma nangthan ik tha te, a-ok the tang anlo kethe ke hedi, neli phone pen cover dun-edetlo jo, katuli abang thek-ong amat. Si non abang pei atum along paghor abang tangte lang selam bom mati di, amatsi paghor ke neli nangpaklangkledetlo nanglitum aphan. Lapen hapu nepei atum athu ke hedi, ring pu aja si do, lake ring ho. Langtuk pune ring pune hedi lalo. Lapen ne ba abangke lokhai pen hem asor aphan ok apaklang lo hedi. Pukhuri ok. Lapen abang ne bong akleng bak lo. Pinso so, non la along si kevanglo, ser pen angkur atum abangke. Si non abangke aniyom abang si klem pon thupo pulo, nanglitum ta nanglangdun ikbom oi. Lapen nanglitum ta lason aniyom klem ma klemkle ma neliphan mo comment box along than ik tha. Lapen non abangke lake aman apeng pipo pulo, ne bong atum banghini mati di, lasi banghini aphan ta aman piponlo hedi, poho pen. lapen kove banta pensi man piponlo hedi. Nanglitum pejo pen thekponlong ikpo kopi akam aphansi nelitum dak Ser Angkur a-ong along kevang ma hedi. Lason abangke hor ebong piponlo, kove banta piponlo, anke gift asapso piponlo hedi. Lapen lapen nelitum dak kevang main akaron ke lalo, a-ong along chu nangkangthip, Angkur aphan, soi ma kechok ahutsi chu nangkangthip jo, Angkur aphan he. Lapen neli ladak nangliphan isi ahormu paklang ikpo, la kopi athe lo chini-ik ma. Thilu athe pu, thilu ta sonni do mati di, habit athilu, lapen la abangke hem along kachepangring athilu le hedi, laso thilu amen ke takari thilu pu bon hedi. Lason lo di pini neta chinidam pameme, bonta takari thilu pu nang nang labangke. Lapen hala isi abangke thilu kame pu mati di. La abangke takari thilu pu abang lo. Lapen la abangke supho. Nelitum West nangthu ke supho pusi pu. Bonsita neli lapu East nangthu nanglerok ma hedi. Laso amen ke ako supho pu kali. Pu pini ho, Mendurium pini pini si pu, wale Supreme. Supreme pusi pu laso athe amen. East nangthu abangke Supreme, lapen West nangthu abangke supho pusi kipu. Laso athe amen hedi, lapen nanglitum anatthu thu ta koson lo ma athe amen kipu hedi, la supho athe, Supreme athe, neliphan comment box along than pachini-ik tha. So non abangke ser ke kejui loklo, hem alongsi hedi. Lapen rong sor inut banghini chetong pulo mati di. La bonghom le bom abangke la nithen kachubi pon okorjang hedi, Ruptalin. Ruptalin apai lo hala abangke. Lapen lapu adung ingni dunlun nanghuchidip het abangke nepinu akebisi lo. Lapen labangke nebong. Ke serdihun pen serso. Lapen ako pu vangthupo, lapu abangke nini. Akebisi nini abang lo. A-ok kereng no mak ekdom kachungkreng lok labangke. Pen hapu abangke asopo abang lo. Pen lapu nebo abangke pukhuri along dana kepi dam-ik tho ok atum aphan, lasi ponbom balting pen kopi tong ne. So finally non abangke netum hem kevangji apor nanglelo, lasi non abangke arni kangsam lo. Hem kechevangthupo pulo netum ta, amatsi do-an lama komat mama kachetong atum anta nini, nepunu, nelokhai atum anta hedi. Nelitum aphan tovar along anai chepadidunlo. Lasi kadokave aphanta choro parlo, nanglitum apor che-olai pen nelitum aprogram along nai chetongdun-ik apot. Lapen pini aprogram abangke lalo, Angkur aphan a-ong along chu nangkangthip kevan, soi ma kechok pusi hedi. Lake kaprek ajati atum ta do lason a-ong along ponpo chu kangthip hedi. So lalo jo pini aprogram abangke. I hope nanglitum video nanglining dok pulote like pi-ik non. Lapen comment piji pulote pi-ik rinti non. Tangte video abang daksi ington-ikpo.